Dans l'ombre de la lune, le plafond de la chambre est aussi obscur que fascinant. Ami, je t'ai contemplé si longtemps, si souvent. Tu as différentes apparences, différentes histoires, différentes humeurs, mais tu es là, toujours attentif. Que de temps passé, toi et moi. C'est loin maintenant, mais mes souvenirs sont encore clairs, aussi clairs que les lumières qui te balayaient, dissipant les ténèbres. Te rappelles-tu? Après l'heure du coucher, ce lampadaire devant la fenêtre qui me permettait de m'évader, d'ouvrir des livres et rêver à d'autres horizons, quand tu étais le mien, et que d'autres ne rêvaient de rien, malgré le sommeil paisible. Je ne trouvais le sommeil qu'en contemplant les lumières des voitures, si loin. Ce pont, dont les feux fugaces embrasaient mon imaginaire, concluant de la meilleure façon n'importe quelle journée. Puis j'ai changé. Je ne lisais plus d'histoires en ta présence, mais tu m'écoutais les narrer. Nous étions alors 4. Encore lui. Il y avait toi, bien sûr. Mon ami au téléphone qui nourrissait les histoires que nous inventions. Moi qui poursuivais les intrigues, me nourrissant de cet autre monde, comme l'on mange pour vivre, avoir le goût de la vie. Badigeonné de miel, la mer qui me ballottait, pauvre morceau d'épave. Ce qui me mène à la 4e personne. La mer qui mettait un terme au rêve. Toujours le même pacte. Vendre son âme pour l'espoir de trouver un bateau stable pour les eaux déchaînées de la vie. Aucun bateau n'est insubmersible. Mon âme resterait intacte. Un autre plafond encore. Comme je te retrouve, mon ami, chez lui, chez ce mec où tout semblait possible. C'est dans les endroits les plus abîmés que l'on fait du neuf, au moins dans ma tête. Uniquement armés de feuilles et d'imagination, nous combattions les sbires du réel par les rires et les histoires. Tant de récits ont vu le jour, tant de personnages nous ont raconté leur destinée. Nous avons tout envisagé, tout écrit, tout dessiné. Et le plafond me souriait dans le noir, me chuchotant des idées pour la suite de nos intrigues. Cher ami, adieu. Tu vas me manquer. Toi aussi tu vas me manquer. Ce plafond qui nous voyait refaire le monde. Une ambiance enfumée. Une playlist étudiée, des cadavres de bouteilles stimulant les esprits. Ces petits gars parlant des gens, parlant des femmes, parlant de la vie et de ses chemins. Des histoires tellement différentes, des opinions si différentes aussi, mais la meilleure des amitiés déjà. Ensemble pour le meilleur et pour le pire. Et le pire, vous avez connu, pas vrai? Mais c'est votre sourire et vos débats que je garde. Nos histoires ne cessant que lorsque le rosé et l'or de l'aube nous emportent dans le sommeil paisible que le rouge ou le houblon ne parvenait à vous donner. Plafond de mes rêves, plafond de mes cauchemars. Mon ami si loin, qu'il est rare de te retrouver. Bientôt ce ne sera plus possible. Tu étais mon ciel étoilé comme Poudlard. Tu étais celui qui m'a inspiré tant de scénarios, celui qui m'a vu jouer tant de rôles, vivre tant de scènes dans le noir pour mettre en lumière tout ce que j'aurais voulu être ou vivre. Certaines nuits tu m'effrayais, d'autres tu étais le plus captivant des souffleurs, récitant un texte que j'actais de toutes mes tripes. Ton bâtisseur est mort. Il me manque terriblement. S'il te plaît, ne me laisse pas. Et enfin toi, toi qui chuintes le sang et les larmes, toi qui ne m'évoques ni rêve ni histoire, toi que je contemple si longuement alors que tu me dégoûtes, je ne vois en toi qu'une nuit incomplète, une noirceur qui n'évoque plus d'horizon apaisant, seulement le vide de l'espace.
Univers hostile où tout meurt dans le silence, une mâchoire sordide qui veut m'engloutir, l'orbite vite d'une de ces bêtes que j'ai caressées juste avant la mise à mort. Est-ce ça qui me regarde? S'il te plaît, détourne ton regard. Laisse-moi dormir, je t'en prie. Grand œil qui me dévisage, je ne fais que me voir de ton point de vue. Tu me donnes trop à penser, à regretter, à imaginer. Jamais je n'aurais cru que mon imagination puisse me trahir et œuvrer contre moi. C'était ce que j'avais de plus précieux, qui m'appartenait, qui me caractérisait, dont j'étais le plus fier. Tu me l'as volé, dénaturé. Mon âme est vendue, mais aucun bateau ne vient sur la mer dont les lames me tourmentent. J'ai dit que j'étais un morceau d'épave, et je comprends tout juste en écrivant que mes amis en sont d'autres. Et c'est peut-être ça, le bateau. Nous tous, ensemble.